ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa te serye tayo ita alawas ang napauluan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Day tinaliknaw at anong ti karayan. Ti saksi ti panagayat ko kan ka, Nancy. Kasta akmat kan ka, Greg. Awan to ti makalapad iti ayan ayat na. Napudno akmat kan ka. Sapay ko ma. Tag na nayon anapudno tay ti tunggal maysa. No siyak, masigurado ka napudno akan ka, Greg. Ure siya. Awan to ti makarakrak iti panagayat ko kan ka. Sapay ko ma. Tapudno ti karing karita, Greg. Isa patak iti batog ko langit. Sika lang ti babae iti biyag ko. Kasta akmat kan ka. Sika laang matilalaki iti biyag ko. Agsin na patata. Ket daytoy akarayan ti saksi iti panagayan ayat ta. Ay na, imbagta na danon kayo dito nga agasawa. Nay, apay ka day kabagis. Naggapuam takaslan na banog ka. Naggapo ak ije karayan. Nakitak ti anak yo, kanday di agreg. Ay, kababae, no makita ti sabali at hao ti aramidon da. Anya ka liter aramidon da ako nam. Agsinsin na labay dakit din ije karayan. Idi kwan, jak amount tinapananda. No makita dagiti tattao, adalakit ni rumswa at chismes. Kahit ayan nagiti dua ipag. Pinagawin mo kumandi ka anak ama, hindi nakita mi da. Wen nga rod Jak nga rod amuno sa dinon tinapananda. Nagpukaw damot ije kasuppukan. Sinalbag, mangibabain. Makasangpet to lang na dyan, Nancy. May mayat no pagasawaan tayo idan. Saan ka takas din agsinsin-narak na itiigid ti karayan? May mayat to, may nakagtrabaho. Tapno may sagana itinasaya at amasakbayan ti bangunan ta a pamilya. Sa dino ti pagtrabawan. Ijay ko ma-abroad. Awan ngamin aasin, so dito'y away apag nanaidan tayo. Saan kanto nga tamang lipat no makadanon ka ija abron? Iti ka man. Saan ka malipatan? Agbati aklatan dito'y away. Naginanos tapay lang Tapno sumaya at ti masakbayan tayo. Kanayon kanto nga rod nga umawag, ha? Wen, ikarik. Kanayon tanto nga ag-video call. Agawid ta nga roden. Sa dino tinapnapanam, napan ka nagipagsuksupok iti lalaki. Tatang, anya anak ipagsupsupok. Napan kami lang nagpasyar ka ni Greg ija igit ti karayan. Nagalasakitan ti babae, ako muyog iti lalaki ang mapanidya karayan. Awan dakas ngay naramid mi, tatang. Adala ang nagsaritaan mi, may papan iti masakbayan mi. Awanan ti adu arason. Ibagam iti dayjay ang lalaki. Ta umulinan dito balay. Tano saan magret ko titengad na. Kaya't ni Greg nga isaganaan tinasayat ang masakbayan ti bangunan mi a pamilya, tatang. Basta ibagam adumanon dan. Tano saan pagbabaw yan dati aramidak iti dayjay a pamilya. Abagam, taw may dadi ti balay akadwana na iti dadakal na. Tatang, Agunay ka na, no di mo kayo't asika ti pagdasalan ti pungtot ka. apay nga agpungtot ka laadagos. Kunamot ti anak mo nga awan ti dakas ngay naramid da. Ubing pay ti anak ta, tapno makiasawan. May sakamad. Kasanunod na nakakita ka dakwaday tinapanda simsimpukan. Ad-ad da ka di apat tiyem ti sabali a tao, ngam ti anak mo. Di nakisuro, tamok tar aramidag. Ubing ko nam kanipay. Kat amunan ti magsinarag kan magsinupok. Adala siguro nagsaritaan damit Saan ka man nakonsentidor? Tsak kayat ti maibabain. Isa pagkalaysaanon ida tapno aman rumswa sa ti tao. Lakay, para kanyak, ubing pay ang makiasawa ti anak ta. Dahil ko nakakaon, saanon nga ubing?
ta makisinsinarakan. Just kikit day, saan ka man na kontrabida? Hello, Nancy. Nakawag ka, mat? Agpungpungtot ni tatang. Umay kayo kano umulin. Ah, apay. Anyat makagapo ang nagpungtat. Ada na kay danon ka ni tatang anapan ta kano ije kasupukan. Anya? Asino ti salawasaw anang ibaga iti kasta ka ni tatang mo? Diyak manam mo. Kunana ano di kayo kano umay katsyak ti pagdasalan ti pungtot na. Sige nga ron, tayo baga kadatatang amapan kami dita. Urayan da kami na. Ita ka din tiyo umayo. Wen, tama nga no pagdasalan da ka iti pungtot na ako na. Anya ti ginagara dagiti pamilya, kan kabagyan da Greg iti balayo, sis. Tinulag dan ti kalay sa amin, sis. Kalay sa ako na? Saan ka di nga imbagam idi ama bayag pa iti panagkalay sayo? Diyak man amo. No asino tinangibaga ka ni tatang anapan kami kano ije supok ka ni Greg. Iso nga impapilit na agkalay sa kami kanon. Imbes nga awan pa'y plano yung agkalay sa. May sakan to nga abay ha. Mapadasak maten ti agabay. Iti pa'y kalay sa ti best friend ko. Imbagta na sabat kayo, nana. Madamag ko man. Mamati kayo kadi iti naidanon kada kayo may papan kada Nancy kan Greg. Amok ti kababalin ti anak ko, balasang ko. Amumatan dito'y away tayo. No adda maiwaras at chismes, kat isulaang ti sarsaritaan da. Agkalay sada kat nga rod adi na oras. Ano siya kumati masurot? Saan kumapahay? Taubing dapay mat. Oray ni Nancy, nana. Kunana ano mabalin, kat itantanda pa'y kumati kalay sada. Naturay ngamin ni tatam nga ador. Ipapilit na ti kayat na. Ay, di na kano kayat ti maibabain. Kapilitan nga rod nga agkalay sada. Tadayta ti kayat ni Tata Ador, nana. Tinulag yung matgayam ti kalay sa Nancy. Apay adidak pa inayaban idi nagsasarita kayo kabagis. Isudamot alalaki ti ad-adda nagsasarita, kabagis. Inayaban dak kumamot ata nagdengegak mo. Sana bale. Tano agkalay sada, adda kan tumot. Nasaya at mo nagkalay sa adan. Tapno di da kat agsinsinara ki karayan. Adumot kit di ti mapmapan, di taigid ti karayan. Taasinag tayo kat ngarod iti karayan. Huwan mo't kit di Mayat ngamin ka, ti agyan iti sirok ti kaykayo, iti igid ti karayan. Mabalin ka di, kabayatan ti panangan dagiti tattao. Kat intaman ag picture ija igit ti karayan nga ayuyang taan naka-wedding gown na. Wen na, tapno da remembrance ta. Ijay karayan ti saksi ti ayan ayat na. Napintas to lakit di akitaan ti ladawan ta. Intang roden, tapno makasublita adagos. Sinyasak ti may sa kadagiti kasinsin ko. Tao may nataalaan iti ladawan. Wan, tapno ada iprint ko aladawan ta. Wala, magnaka nga roden. Tay gamap ti gayadan ti gawon mo. Napanan nga tan dagiti nobyo ken nobya. Awan damot tan. Mambiit dalaang kano, nana. Mapandalaang agpicture ija igid ti karayan. Ikan tayo ida iti privacy. Sabay nagado a tao dito Pimanaw dakit din. Agsublida matlaang adagos, nana. Ay, unay ka ti panangayat da mapan iti igid ti karayanan na ya. O, kitaan nyo. Aday tadan ni, Ano? Sumungad dan. Mabiit da kunakmat ngamin, nana. Napandala nagpicture. Nancy, naragsak ka kadimit lang. Basta da kay ti sibay ko. Naragsaka, Greg. Kaya't ka nga ikan iti naranyag amasakbayan. Patuluyak to ti mapan iti abroad. Saan ka di may mayat no dito'y talangan away? Agbiag taon na ulimag ka naragsak dito'y away. Iti panagyan ko iti apagbiit iti syudad. Mayat ti biag ijay.
Kaya't ko maadaan tayo iti dakkel a balay kadagiti agbalintungan nakta. No day tati ko nam. Agano sak nga aguray dito'y away. Agsakripisyo ta para iti pamilya ta. Kaya't kung iparik na kada kayo, ken iti anak ta, tikas labiyag iti syudad. Nabiit kayo pailangan nagkalaysa? Yung pinalubosam ti asawam nga agabro? Idi pa'y nga rapaap na ti makapan ija abron. Tadagayam na nga imuna ijay. Diya imbagam idi akatrabahuan na ijay syudad. Wen, ada ka no agur-uray at trabaho na ijay. Ay, bumaknang kayo nga rod no kasta Di tay pailaan mo Saan nga amo no mayat ti matumpungan na at trabaho ijay. kat idaw-dawat tayo, amayat to kuma. Day tati kanayon ko nga ikarkararag. Kanayon matkit di nga umawag Ag video call kami no awan trabaho na. Kat, anya ka no ti trabaho na ijay. Tumultulong ka no iti kusina iti dakkel a restaurant. Pinoy ka no matibos na ijay. No nalaing, ada posibilidad na nga agbalintumot a chef iti kusina. Madlaw ko, kat nalaka ka makasuro kadagiti luto iti kusina. Pagismak ngamin ti agluto, boss. Ada plano ka mangibangon iti negosyo kaya pagilian tayo. Sika ti may sa kadagiti alaek ang mangimanihari jay. Pakaidayawak no agtalak kayo kanyak, boss. Ti kinagaget, ken kinasingpat, ti pangibasarak, iti pagbalinak akatalak ko. Uray di adal, no saan ang mapagtalkan. Saan ko atalkan? Jack sayangan day ta panagtalakyo, boss. Agsursuro ka na laing. Tan umatuloy, si kanto, ti katalak ko ijay. Madlaw ko, kat kanayon mo nga asit gan ni Greg ije restaurant. Dakas ka di, Papa. Italaang amakarik na ak iti kastoy. Ubing unay, maidiligkan ka. Anya ko ma, Papa. Awan dakas na. Ado di ta tinaadaan iti relasyon, nga uray adayo tinagbaetan ti edad na. Nga madansamat asawa na. Adamot ijay pinas ni asawa na, Papa. Di ka agar-aramid iti saan nga umno. Uray at da asawa na nga. Saan kumit at hagikwaan, Papa? Kaya't mo asawen, buludem. Saan na mabalin? Madlaw ko, asaan mo't akan ayon nga umawag ti asawam? Adala siguro pa ka kumikuman na, nanang. Apay, sabali ti trabaho na idikan ita, ay isumot la siguro. Umawag tumatla siguro. Ang mga nuliklikan na ti aggastos. Tako na nga agurnong para iti masakbayan ti bangunan mi a pamilya. Ay kat nasaya at nukasta. Ay nungay ada sabali apakakumikuman na. Ha? Anya ti kayat ti asawan. Lipat mo ti imbaga ka anak ko. Ay, mas daawak laeng. Taapay aman manon nga umawag ti asawam. Isardeng maramidam tamangantan, Greg. Sige man, umuna ka namangan. Saan ang mabalin? Umay kakit din tamangantan. Kababayan ka dagiti daddo mga trabahador. No makisango akin ka, ma'am. Apay ko maakababain, kat siyang ti mga ibagbaga. No di ka umay mangan, jakmat nga rod mangan. Sige man langin, ma'am. Kaduaan kayo namangan. Di na ko man awagan iti, ma'am. Awagan naklatan itinagan ko. Ha? Anya, ibagadan to na nga awan respeto. Da kayo ti boss. Ken inauna kayo nga adayo ngam siya. Awagan kayo kit din iti naga nyo, imbis na ma'am. Uray inauna kasaan met amadlaw abakbak hata. Kayat ko nga awagan nak itinagan ko. Saan kat amam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam,
Di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayan ayat da Greg kan Nancy. Gapo ta inyaramidan ida ni Sonia iti istorya. Pinagasawa ida ti ama ni Nancy. Gapo ta kayat ni Greg nga ikan iti nasaya at amasakbayan ti bangunan da pamilya. Nag-abroad nga rod daytoy. Kat may sa Pinoy a negosyante, tinagbalin abos na iti abroad. At da anak ti boss na, nga gusto unay kankwana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya? Ibagadan tupay nga awan respeto. Sikat ti boss. Ken inauna kayo nga dayong siya. Awagan kay kit din itinagan nyo, imbis amam. Uray inauna at tasaan met amadlaw abakbaket ta. Kaya't ko nga awagan nak itinagan ko, saan kat amam. Pangasiyo ko mamam. Jaket nga dama ibaga ti katrabakwak. Ken amang numangag ni sir. Okay, tapno di mo mat ko na. No adda dumdumngag, mabaling nga awagan nak iti mam. Ngam no dudwa talaang, awagan nak iti kora. Padasag ma'am. Saan mo ang padasan? Aramidam, taday ti kayat ko. Pakaragsa ka, no awagan nak itinagan ko. Adda ka dito sirok ti kayo, iti igit ti karayan, sis. Mailiw ako ni ti asawa. Apay nga taman manon nga umawag. Awan ka di imbagana. Sakbay aman manon nga umawag. Timatkit di imbaga na. Nangina ka no ti bayad no umawag. Kaya't na ka no ti agimpan. Oh, matlagayam. Awan nga rot pagdanagam. Iliw ti mariknak. Saan apa nagduha-duha? Iliw-liwag mo day nga iliw. Amumot nga awan ti agas ang magata nga pangikat iti iliw. Hadakan ka amang iliw-liwag. Adda kang maliyo. Apay a pinalubusan nyo ni Greg anapan iti abroad kat nabibiit da pa'y kaninansi. Kayat na nga isaganaan iti nasayat ang masakbayan ti pamilyana. Apay ko maaparitak, kabagis. Iwag ano din na isukat ni Nancy iti sa bali a babae. Saan mat siguro? Imbaga na mat atarigagayan na tinasayat ang masakbayan ti pamilyana. Makita, no pumudno as sumaya at mutlaang ti masakbayan da. Ngam no isukat na ni Nancy, naspak ti raya-raya kunada. No di mo imbaga, anakitam ida anapan iti kasupukan. Adayo ko maapinilit ni Ador ida a pinagkalaysa. Ni, agpay sumot anakita kida. Adaken ka amang sungbat, nupod no wenno saan ti ibagbagam kabagis. Ti imbaga ni Nancy, kat awan madi nga inaramid da. Kamalisamot ti panang dagdag mo kada Nancy kan Greg a nagkalaysa. Apay ko makamali. Reputasyon ti pamilya tayo tinapatay. Ngamadlaw ko analiday ni Nancy. Gapu iti panagin na dayuda nga agasawa. Saan ko mat ngayon baga, amapan ija abroad ti lokaw. Arapaap na ti agabrod. Sada agkalaysa kuma no sumangpet. Di mo man ikalintigan nida. Hostolay, tinaramid ka. Di mo ka di amutay kunada. At ti mangibilang nga isukat masirib. Ad-adda nga adu ti aramid na asungani. Di ka man na bakbakatan. Anya sungani nga ibagbagamay.
Ulitek nga ibagakan ka. Saan mo asulisugan ni Greg? Adaan iti asawa diya tao. Saan kayo kumaatubang iti pagragsakak, Papa? Diyo ka di kayat nagragsakak man? Pagaragsakam ka di, timang perdi iti pamilya ti akin pamilya. Papa, itala ang amakariknaak iti kastoy. Di na kumamot paritan. Awan serbi ti biyag kanyak numapukaw ko ni Greg. No si ka ti adda asawa na. Kadagawon ti sabali ti asawa. Anyamot nga ti marignam. Kasano ko mga amok kat awan mat nga rod asawa? Hello, Greg. Apay ang manmano ka matan nga umawag. Pasensya ka na. Saan ka di nga imbagak anangina ti load dito yan mi? Kaya't ko ti agimpad. Ipauit ko kan katoy na ornong ko. Tamang ipatakder ka iti balay ta. Mailiwak nga min, numabayag adi ka umawag. Mailiwak man. Angam aganos tapay basit. Isursuro nok ngamin ti may sa ataltal kan ni boss. Isursuro? Saan mo ka di pa'y nga mo ti trabahom dita? Isursuro na no kasano ti mangimanihar iti restaurant. Mangibangon kano iti restaurant dita Pinas. Ket siyak kano ti mangimanihar. Kasta ka di? Iso aman mano ka nga umawag? Wen. Sige. Adapay kano aramidan mi. I love you. Bye. I love you too. Bye. Asino di inawagam? Naragsak kayo mat ang nagsarsarita. Ti pamilya ka na panawak e Pinas. Imbagak nga ipawit ko tinaurnong ko. Kaya't mo ka di anayunak ti ipawit mo? Ti ibawas tayon to iti sweldo? Mabalin, ma'am? Kasapulan ti pamilya ti kwarta. Mabalin basta sika. Amin nga ibagam kanyak, aramitak. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Thank you, ma'am. Ibawas yung tulatan iti sweldo. Areglado, basta sika. Kasla loan mo kanyak, salary deduction. Sika pa'y lang ti makamu iti negosyo, iha. Tamapanak pa, ije Pinas. Papanay nyo ijay Pinas, Papa? Inakitaan ti maipatak deri ijay a restaurant. Mabayag kayo ka di ijay? Depende. No adda-adda gusti bidder a kontraktor. Dayta ka di ti ibagbagam ani Greg to ti talkam ijay, Papa? Kasta nga rod. Makita ket mapagtalkan ni Greg. Isunto ti mang supervise kadagiti pada na trabahador. Mabalinak tumat amapan ijay, Papa. Anya, asino nga iti mang kita iti restaurant nga iman manihar mo ditoy. Agrum-grumbot kamay. Papanam, Inakirwar timpaw it ni Greg a kwarta, tatang. pinawitan na ka? Saan ka diyan nabayaga saan na nagpawit? Inurnong na, tapagpatakder mi kano iti balay, tatang. Kaano kaya ang agpatak na rin ti balay? Iti kabiitan kano a panawan. Mangkita kayon iti kadwayo at trabahador a mga ramid. Imbaga na kaday no kasano kadakkel ti maaramid? Wen, tatang. Imbaga na ada kayo kano ti makaamo. Tanalaing kayo kano nga agipatakder iti konkreto a balay. Wala. Sa sukat nga ron ti trabaho. Imbag ta na sabat ka kabagis. Nakitak mo tarim war ni Nancy. Napanan na ka de. Mapanan sa kanu irwar, ti impaw iti asawa na akwarta. Anya, kwarta. Ay, mabalin ka dito umay to umutang kabagis. Saan ko amay nakaman iti kwarta danan si kabagis. Iso ti kasarita maipapan iti dayta. Mabayag pa nga ta iji ile. Saan ko nga ammo? Nalabit no adagatangan na. Ay, umayak tuman nga rod sakbay ti pangal daw. Ta umayak makipangal daw. Makitsindamot siguro ni Nancy. Sige latta. Umay kanto latta, kabagis. Kaduan nak man ngagpasyar, Greg. Awan ngamin kaduang.
Kasanong ti trabaho iti restaurant, ma'am? Adda nang italkat. Di mo pagdanagan ti trabaho dito eh. Kababain, ma'am. Apay ko mga kababain. Kitsyak mat abos ti mga ibagbaga. Ala, ingkakit di agpulisan, takaduan na kagpasyar. Inta pa'y ag-shopping. Anya, sigurado asyak to amin ti pagbitbitan. Nag-shopping ka. Ingka pa'y agpulis. Naka-uniform ka ngamin iti uniform ti trabahador iti restaurant. Sana mabalin nakastoy kon, ma'am? Saan ang mabalin? Ala, ingkakit din agpulis, taurayin ka. Nasayata dakan basang. Adda ka di bagayo, auntie? Ay, pautangan nakman kit di kwartam. Ta pagpatarimaan ko iti kusina mi. Agtad-tad ngamin no agtudo. Kasano nga ipautang ko kan ka? Kat bilin ni Greg agumatangak iti materyales para iti balay, auntie. Agpaaramid ka iti balayo kunam. Wen, auntie, kaduanak ni tatang agumatang iti materyales inton bigat. Imbag ni tatang, tamo na ti i-order na ang masapsapol para iti panagbalay mi. Kunak no da mautang ko ken ka. Taing kakit nga rod inruar timpaw it ni Greg. Pasensya na, auntie. Pagbalay mi matimpaw it na. Da kayong mati masabat ko, nana. Nakamisuot kayo mat. Napanak man ita balay da kabagis. Umutang ako maiti kwarta ni Nancy. Ngam saan mo't nagpautang. Anda siguro pangaramatan na iti kwartada, ah. Imut kit di Italaang nga umutang ak ng pinaay nakpay. Nasauna ngamin kanya nga da plano ni Greg nga agpatakdar iti balayda, nana. Iso. Nagkidawak laang mo, numayat da. No madida, anya nga rod nga iti maramida. Alang nga rod, mapanak man mo dita balayda, nana. Agpaaramid ka matgaya man iti balayo. Wen, imbag ti balay. Tapno saan ko ang magastos timpaw it ni Greg. Umut-utang matkan ka ni nanason niya iti kwarta. Adda pangaramatak iti timpaw it ni Greg. Saan anong ba nga ipautang ko? Kasano nga taday tatadi na mo't maawatan. Nakamisuot anasabat ko itay. Diyak man amoy ti dedya nga ikit ko. Saan ang makaaw-awat? Alangan nga ipautang ko. Apag patarimaan na iti kusina na. Kat aramatak mat nga ron. Adayo ka diti papananta. Tanaglugan ta pa iti train, ma'am? Mapan ka ipasyar iti napintas aparke dito'y Taiwan. Jak penap-napan iti daduma aparke dito'y Taiwan, ma'am. Isu nga rod ang mapan ka ipasyar. Ti kayat ko apapanan. Kit ijay Taruco National Park. Anyat pangayatan nyo ijay, ma'am? Dinakawagan iti ma'am dito'y. Tawan tamat ijay restaurant. Ang mga numaigalis ti dilak, kat maawagan kayo tinagan nyo. Noadda tayo ijay restaurant, ma'am. Maan ano ko ma? Kaawatan nga agayam ta, nukas ta. Unay kadagitan ang marble adalan. Nagngangato nga akikid adalan. O agan nagkat, nagalis at talaga. Sa balimot nga mintikit kita ang mga numatinag ka. Narwama ko ni away, ma'am. Nairwama ka magmag na iti akikid adalan. Ngum adayo tikit kita ang mga no agkibaltang tasangkam kat matinag ka. Anya katamatinagan, ma'am. Alak man ti cellphone ko. Tapikturak dagiti napipintas abuya. Tinangato arangkis. Ken ti Marvel. Dita ka pa lang, ma'am. Oops. Ne, apen. Agkuti mo ti daga. Ay, sus. Ang ginginat samad. Ha? Umay ka dito, nakumpad na iting kayo. May galisak! Ah! Malmalpas mo't gaya man ti balayo, sis. Di pa'y nalpas. Ngam na ibusan ti kwartak. Nanginamat gayam ti maaramat a pagbalay. Kasta ka di? Saan lang materyales ti paggastusan. Pati pagtangdan kadagiti agaramid kan aminan. Sa bagay, nangina titangdan ti agpaaramid iti balay. Dahil tatidak kala naggastusak. Naibusan amin nga impawit ni Greg. Saan pa'y anapalitadaan ti unag kanruar.
Diyos ko, natinag ni Greg iti naunag adaras. Masapon ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado ti Marbal iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti kadda ni Greg iti abroad. Agur urnong iti kwarta isu aman mano nga umawag ken ni Nancy. Kat idi nakaurnong impaw itna ken ni Nancy. Kat nagpaaramid mat ni Nancy iti balayda. Saan pa'y analpas ti balay. Ngam naibusan ti kwartang impawit ni Greg. Iti sabali a bangir, inawis ni Cora ni Greg tapno agpasyar iti parke. Iti addada iti akikid adalan iti tapaw dagiti rangkis a Marbal. Nagginginad kat natinag ni Greg iti deraas. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluhan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Greg! Diyos ko, natinag ni Greg iti daras. Masapon ngayon nakag-report ka dagiti masaknan tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado a Marbal iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Hello, Iha. Kumusta mo ti restaurant dita? Anak, dito'y Taruco National Park, Papa. Natinag ni Greg iti deras, dito'y igit ti kalsada. Anya? Apay anapan kayo dita? Kat na nga to dagiti deraas dita. Kalata naging ginat itay, Papa. Naigalis ti saka nagkat natinag. Anya? Kat in-report mo ka din iti masaknan. Kasano no awanan biyag na? Sana mabalin, Papa. Ita lang nga nagpa-share kami. Kastoy pa'y tinapasamagkan ko, ana. Oh, awan lati di kar aramidan. Oh, sapay kuma, tasan ang nagrabyan. Oh, Nancy, apay adi ka makaid na. Kan, apay nga inapot mo ti barukong mo. Diyak nga ron maawatan, nanang. Nadagsan kan ang kabakaba ti barukong ko. Amangan mo't no addan sakit mo. Ay, ingka agpakita iti doktor. Apay ani Greg adagos tinalagip ko, nanang. Apay ngay. Amangan no iliw mo daytan iti asawam. Kasta nga ta, nanang. Anya pay ngay no di kasta. Iso siguro ti kanayon nga adda di ta panunot mo. Manipod nagpawit. Saanan nga'y mauawag. Umawag to siguro. No adda manen maurnong na. Mano alawasan. Ngamawan pa'y lang ang puot ni Greg, Papa. Nagado asugat na. Nagdakkel pa iti sugat ti ulo na. Kasano da ito yan? Kasano nga ipakamuta ka dagiti pamilya na? Kuna ti doktor nga awan kanumot tinadangran iti utak na. Ngamapay adi mo lang makapuutan. No kasta, maya ti resulta ti CT scan. Wan, Papa. Na x-ray ka na ultrasound ti agdudong mga paset ti bagina. Nagararamid ka iti parikot. Apay ngamin anapan kayo ijay. Kadelikado ijay. Saan kumaan natin no saan anagginkinid, Papa? No saan kayo anapan ni Jay? Saan kumaan natin uray nagginginad?
Apay analiday ka. Nakatapaya ka pa dito ipapag ti arubayan nyo. Nang lipatan ti asawa. Di na ko nauawagan. Sikan ati umawag, nukas jay adi nakaawagan. Saan ko pulos ang maawagan? Agpawit ko man. Tapno malpasan ti balay mi. Agpaw ito matla siguro Ay wan gayam, ada ibagak. Ang mga no pumanawak pa'y dito'y away tayo. Ha? Tapay. Inawis nak tigayim ko. Agkasapulan da kano iti serbedora iti restaurant. Kasta ka di. Awan nga rudan ti gayam ko dito'y away. Pasare agawid akmat laeng Sa anak mat nga agnaad ijay. Inaklag trabaho. Nabayag basitan dito'y ICU ni Greg. Apay adimat lang makapuutan. Iha, kasanong ti pasyente? Saan ka di pa nakapuot? Kagap-gapo ti doktor dito'y paman. Kunada ang makapuot tumat lang. Tamayat kanumat dagiti resulta ti amin a laboratory na. Kung na jay doktor ang nasabat ko, posible ka no amnesia ti pasyente. Ma-amnesia ko na yo, papa. Saan mo't kiti asigurado? Depende dahi tayo itong makapuot. No dapay lang lagip na itinapalabas. Nasaysaya at matgit din makalipat. Tapno saanin nga agsubli iti pamilyana. Apay adi ka ang tagariya. Naamiris mo ka di? Ano saan kayo anapan iji aparke? Kat awan da ito'y aparekot? Imbag tanagawid ka man. Iji ospital ti kanayon ngayan mo. Impyar ko pa iti nurse ni Greg, papa. Nakisaray taak, akitaan na pa'y kabayatan ti kaawan ko. Adan sa bali apaka kumikumam. Saan na natin negosyo? Jakmat nga rod ang mo akas jay ti mapasamak, papa. Imbis nga iso ti talkak amangi daolo kadagiti trabahador iti bangunak a negosyo jay Pinas. Kastoy mo tinapasamak. Barang maimbagan tumatlaang papa. No di pa ila maimbagan. Remedyok nga ipakamo kadagiti pamilya na jay Pilipinas. Pangasim, papa. Umimbag tumatlaang ni Greg. Saan nyo pa'y nga ipakaam mo? Ni Greg, nagkutitiiman na. Greg, mangmangagnak ka di. Nagmulakan. Ming-ming-mingan nag. Pindutag tibas. Tapno umay tiners. Sino ka? Ayan ko. Agyaman, nagta nakapuot ka matlaangan. Arakupan ka man. Sino ka? Apay ngayon narakop na ka. Siyak ti asawam, Greg. Nabayag anak ko matos ka. Ita, nakapuot kan. Asawa? Narakop na ka. Kasla matanda na nga dandang arakop kanya ka. Saan akas kan ka ti bagina? Di ka di mailiw kanyak. Tadinak mat arakupan, Greg. Greg, tinagan ko. Anya tinagan mo. Siyak ni Korang asawam. Kasla malagip ko. Ti sigod anang arakop kanyak. Kasla ti dog tibok na. Ngam sika. Kasla pukis ti lalaki ti pukis mo. Kasano ko mga asawa ka. Ni apay, saan mo kada apalpasan day tabalayo? Pimasyar kagayam dito'y away tayo. Insardan ko, taawanan busbusak. Nang lipat namin pinsan ni Greg. Sumagmamano abulan nga awanak. Di pa'y kadi mawakan ka? Kung saan na nagpahuit? Saan nga ron? Kayat ko tiyag trabaho. Tapno ada pang lepas ko iti balay mi. Apag iso.
Tagkasapulan ti ayan ko a restaurant iti servidora. Umay kalaangan iti syudad atag trabaho ka ka servidora. Umayak nga ron. Tapno maadda anak mat iti trabaho. Barang makaurnongak iti igatang ko iti simento apang lepas iti balay mi. Kunan ni Nancy, asumurot ka no kanili sa ijay syudad. Tagkasapulan ka no ti boss na iti may sapay a servidora. Ay, naalas a kitaan at yada asawa na kat agser ka serbidora. Sayang mat. No saan amalpas jay balayda. Sinalbag tumot na dya agreg. Apay ngaya di mo't la umawagan. Di mo't lagpawitan tapno malpas ko man ti balayda. Ador, saan nga ta? Nga addadakas a napasamak kan kuana. Nabayag basitan adi imawag. Napanan ka din ni Nancy Bayaw. Dinamag mo kumakan ko anay, di nakitam. Adayuda nga min idinakitak idakan ni Lisa, Bayaw. No interesado ka ang mga mono na panana, inkadamagan kan kuana. Adayo nga rod idinakitak. Kasano kumadamagak ngay? Damaga minton sumangpad. Apay aya, asip-siputam ni Nansay. Dinamag ko laang mat. Saan kumot asip-siputan, Bayaw? Panawan ka pa'y. Tanda importante nga ramidag. Suplado alakay. Inakat ka no surutan ang tainakdamagan. No damagan ti chismo sa akabagis mo no napanan ni Nansay. Saan mo ngay bagbagaan na pa nagsirag? Dinamag nakadikan ka. Wan, ang imbaga ka ni Nancy ti pagdamagan na no napanan na. Saan ka ngagbindot na mangibagakin ko na anapan nagsirag ni Nansay, ha? Unay lakat ni Sonia. Adala makita na. Ay, umandar matan ti kinachismusa na. Ang mga nadasiding iti murdong ti dila na niya kabagis mo. Na, anya ti connection ti siding iti kinachismusa na. Gatel, ti dila na. Saan ang makaid na no awan ichismis na. Imbaga ti doktor, adandani ka kanun rumwar. Romwar, sa dino ti pagawidak. Awan malagip ko. Kuna ti doktor, aga po iti aksidente. Nalipatam tinapalabas mo. Inino to ka nga agsubli. Apay nga do ti piglat iti bagik. Anyat napasamak. Natinag ka iti daraas, idi nagingginad. Natinagak iti daraas. Wan, imbag ata daak akaduam. Nagpaarayat na kadag iti masaknan. Inyag kan binantayan ka dito ospital. Nabayaga kon ditoy? Wan, naimbagan pa yan adag iti sugat mo. Unak no saan mon amalasatan. Tanabayag ako matos ka. Hello, Iha. Nakaawag ka mat. Kumusta ti pasyente? Nakapuotan ni Greg, Papa. Naamnesia nga agpaiso. Imbaga kasyak ti asawa na. Anya? Imbagam nga asawam? Mauyong ka kadi. Please, Papa. Italaan nga gragsakak. Saan ka kumamot atubang? Kat, anya ita ti planom. Agawid kami ijay balay no pagawidan ng ti doktor, Papa. Ngam di nakto pabasulan no agsubli ti lagip na kat panawan na ka. Saan aday ta ti panunutak ita, Papa? Mabayag pa'y amapasamak dayta. Anya? Mabalinta ka nun ti agang with Greg. Agsublitan to ka no para iti follow-up check-up mo. Sa dino ti pagawidan ta. Awan malagip ko. Kasano nagbalin nga asawak daytoy a tao? Awagak ti driver ta umay natasukunan dito ospital. Oo, api ka di ama ikulkulang ka. Pilpilitak alagi pun tinapalabas. Ngam awan malagip ko. Kasano ti panagasawa ta? Saan ka kuman nga agpanunot pa'y? Kuna ti doktor, asumakit ti ulom no pilitam tagpanunot. Nupod nung asawak daytoy.
Apay ano mabalin ket jak kayat ti sumurot kan kuana. Ang papanak ko ma. Ket awan malagip ko. Ada ijero ti driver amang sukon ka data. Ala, umay ka. Rumwartan. O sige, rumwartan itilukan. Tamapantan di tabalay. Dahito iti balayo. Balay tayo, Greg. Saan ka kumangagbabain? Ibilang mo abukod mo abalay daytoy. Asino ka diti kadwata dita abalay. Ni Papa, kandagiti katulong. Katulong. Ada katulong ditoy. Umunagtakit yan. Awan ti adupay asalutsod. Ala, umunagtan, taagid da kay ti kwarto. Amang ano, agsakit man ng ulong. Nasingpet na ito yung babae. Ang apay nga awan ti sumgaradot-dot ko kan kuana. Agpaiso ka diti bagbaga ng asawa. Iha, nangipanam iti pasyente. Apay adito'y balay tinangisang patam. Please, Papa. Saan ka di ang nagsaritaan tanday to eh? Saan arumbang tinaramid mo? Iti kumadagos na tinangipanam kan kuana. Kaya't yu ka di nga aglidayak, Papa. Saan kumaada kayo timangtid iti pagladingitak, Papa? Basta, agyan dito'y ni Greg. Nangag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Isuan ang ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan ko nga asawa day ta babae. Agam apay nga asikasunak. Agam... apay adyak amu ti papanak. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te serye tayo ita alawas a napauluan. Napudno nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamnesia ni Greg, kat pinagparang ni Cora nga agasawa da. Iti sabalya bangir, kayat ni Nancy ang makaurnong iti kwarta. Tapno mailepas ti balayda, isu asimurot kanili sa ijay syudad, tapno mangged. Kabayatan na, nangag ni Greg ti saritaan dagiti agama, Adaleo kan Cora. Naduktalan na nga rod, asaan apud nung agasawa da kan ni Cora. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nanggag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Isuan nanggag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan kong asawa day ta babae. Ngem, apay nga sa asikasunak. Jak amo ti papanak. Agpamarangak nga awan tinanggag ko. Ajak pa'y amo tinapasamak. Dito iti pagdagusan, dagiti serbedora, dito restaurant. Anong san tayo ata may dyan nalipit? Kalpasan ang maurnos ta dagiti gargaret ta. Mapanta ka di iti boss ako nam. Wana, tapno ibaga na, no kaano ka amang rugi iti trabaho. Sigurado nga ta nga alaan na kakaserbidora. Sigurado. Tainyawag ko kunkwana, akadwakan nga aplikante. Inta nga rodan, tapno makasarita ta ti boss. Alaang basi, ti foundation ko. Tag make up ka pa'y mata. Tapno napintas ka asumango kadakwada. Agbaliw ka di pa'y ti itsurak no ag foundation ha. Isumat lang. Napintas ka matkit di Tas kalabalasang, saan amadlaw nga ada asawam? Nasa uni, Greg.
Nga atidog ka no ti buok na tinangarakop kan kwa na iti. Idinto ta siya. Kat kasla pukis ti lalaki ti pukis ko. Paatidog ak ti buok ko. Tapno di na kunain asabali ak. Iha. Apay apusipos ka apusipos iti sango ti dakkel asarmeng. Kwa papa. Masapol nga agpaseksi ak. Tapay. Ay na, sipod ubing ka. Talaga nalukmag kan. Tanalaing ka amangan. Kas lagilingan day tangiwat mo. Kanayon nga agnat-ngatingat. Apay, kalding ngagngat-ngatingat. Manipod ubing ka. Nasustansya dagiti ipapaunag mo. Iswan alukmag ka. Ay, basta. Agpaseksi ak. Tapno saan ang madismaya ni Greg kanya. Anya? Kasanon, no agsubli ti lagip na. Madlaw ko kat ininot nga agsubli ti laing mo nga agluto manan. Kaya't ko asika ti talkak, ijay Pinas. Agyaman ak, sir. Parekot ko lang. Tapay adyak malagip ti napalabas ko. Dumtang to dayta. Inyawag ti kontraktor. Adandani kanon malpas ti pasdak nga ipatpatakdar ko ijay Pinas. Ipatpatakder ko na yo? Apay anay kulang ka. Kaslad da malagip ko. May papan iti ipatakder yo. Sana nalawag iti lagip ko, sir? Nakasagana ka ka din. Tanumalpas ti kun ka restaurant ko ijay Pinas. Sika, timang supervise. Pinas. Anya na ita, Pinas. Pilipinas. Tinaggapuha mapagilian. Ijay iti pangibangunak iti sabali a negosyo. Boyfriend mo ka di dayjay? Kanayon nga umaymangan dito restaurant. Wan, agtrab-trabaho di ta asidag ti pasdag. Aglaklako da iti agduduma atela. Kasta ka di. Kukuha na ka di tilaklako da. Wano, trabahador di tapasdag ako nam. Trabahador. Ngam no daduma, may destino iti sabali nga ili wano syudad. Nalawa nga ron ti sakupan day ta negosyo. No adapay iti sabali nga ili kan syudad. Wan nga rod. Ado, ti pagitil-deliveran da. Di nakakadi pa inawis nga agkalaysa. Saan pa'y? Taagor nung kami pa'y. Tapno adamat maornong mi sakbay nga agkalaysang kami. Nabayag basiton ajak makikita ni Nancy kabagis. Si Kapa yung tiaglablaba dito yung karayan. Ayan na ka di. Adala inasikaso na biit. Umay tumat laeng. Anya ngay dayta inasikaso na. Kat pagbiyagan na narigat mat no agigyan laeng ije balayda. Ay, ang sa dino ngay dayta. Basta, isaganaan na ati masakbayan da. Tawan pa'y anak da. Nadamag ko saan kanwaw awagan ti asawa na. Insukat na ka din. Ay nakabagis. Nakaamwam ka di manen iti dayta at chismis. Nakaamuan man nga tan ni Sonia. Asaanin nga awagan ni Greg ti anak ta. Nagandar ka di manan ti anda siding ti murdong ti dila na. Mas daawak nga rod imbaga na ti kasjay. Kasjay samot na di at chismosa. Maamuan na amin na mapaspasamak. Uray saan na akaroba. Adayo mo ti balay na di ti balay. No kasanuan na amuan na Alangan mo't ani Nancy tinangibagakan ko na. Ay, alwadam ti agimbat iti sao. Iti kasya klase ti tao, ha? Wen, lakay. Awan ti imbagbagakan ko na maipapan ka ni Nancy. Amkak ngamin nga iwaras nan tumanan. Ay, no kas talang ti aramin mo, maarabis ko na itasungaw. Apay ka di nga pampanunot ka manen.
Amangan no agsakit man ang ti ulom. Ada nagitibanag ang malagip ko. Ngam, sana nalawag. Saan mo apilitan tapno saan nga agsakit ti ulom? Madanon tulat tatipan nakalagip mo. Mariribo ka nak. Kaya't ko ang malawlawan ti amin ang makitkitak iti tagtagainap ko. Tagtagainap? Saan apod no ti tagtagainap? Kanayon nga da malagip ko. Ngam saan ang nalawag. Kasla tagtagainap adyak maiwaksi. Saan ko man nga agsubsubli ti lagip na? Amangan kendi no pumanaw to. Aging ka di dito ayan ti trabaho ta? Kat saan mo ang mailiw-liwag ti iliw mo iti asawam? Madanaganak. Amangan no ang damat madi ang napasamak na. Awan mat siguro. Impakam mo ko mat employer na iti imbasi No adadakas napasamak na. Wan matkit di makapadanag mat no kastoy asan nga umawag. Diyak mat nga rod makontak. Ni, adda umunag dito restaurant. Inta sabdun. Ijay kamay sa alamisaan. Ta ijayak mat sa bali alamisaan. Kabalam samot ng timang supervise kadagiti trabahador, Greg. Mabalin siguro, sir. Basta natulnog dagiti trabahador. Awan parikot. Mapanak manan ijay Pilipinas. Kat makaamo kayo pa dito restaurant. Wan, sir. Naawisan na ka ni Cora at tila papapanan nyo. Saan ka nga uman mo? Matungpal, sir. Nasaya at sika tidutukak pa dito restaurant. Sika ngamin ti makita ka mapagtalkan. Jak dadaalan ti panagtalakyo, sir. Napanin ni Papa iti Pilipinas. Malmalpas sa kanon ti pasdak nga impakontrata na. Pilipinas? Taga ijay kanon ni Papam. Napnapan kan ijay? Idi ubi nga. Nga manipod makumikom ni Papa iti negosyo na. Nabayag asaan anap-napan ijay. Itala ka di ang mangibangon ni Papam iti negosyo na ijay? Wan, sapay ko mata makapantantong mat ijay. Ijay tanton nga agyan. Apay nga ta, jak kaya't akadwa da ito tao. Anya nga ta ti pakasaritaan. Ti kunkuna na nga agasawa kami ka no. Ay na, imbagta na sabat ka bayaw. Adda ka din ni Nancy. Pakasik naram ayan no addawan no awan ni Nansay. Agdamdamag aklaan mo. Diyak ngamin makitkita. No saan mo ang makita? Saan mo asapulan kanyak? Ta saan ko nga iduldulin ni Nansay? Apay asapulam? Imbagak ayamot nga iduldulin mo. Apay nga raw nasapulam kanyak? Nagiti anak mo ti into naram? Saan kat ati anak kaw? Tanga. Pimanawan ti suplado. Mabalin la ko mga ibabawi ti kabsat ko tapno maawanan lakit nga rod iti asawa. Soron ko. Impyar ko ti restaurant iti may sakadag iti matalag at tao. Inta ko magpasyal. Lading itak. Ngam, impyar kanyak ni sir ti restaurant. Jak kaya ta madadal ti panagtalak na kanyak. Mapyar matinang italkak. Awan pagdanagam. Intakit din. Awan oras ko ngagpasyar. Mangawis kan iti sabali akadwam no kayat mo ti agpasyar. Kayat mo ka di sa bali a waiter ti kakuyog ko, Greg. Ora sino kadakwada. Di da kan anwan. Masigurado ko dayta. Sinalpag. Awan anyaman na kankwana. No makikuyog akman iti asino man. Mapan ka kadi nagpasyar? Mangbili nak iti kadwan. Wano, sikan ti agpili no asino ti kayat mo akadwa. Saan akon amapan agpasyar? Buisit. Nakita ka naragsak kayo iti kayan ayat mo. Mabayag ka di pa iti panagkalay sayo. Mabiitin Ngam, numalpas ti kalay sami, saan akon ngagtrabaho. Kasta ti kunana. Agtagi balay kan, kasta ka di? Agyana kanulaangan iji balay, tagisturak. Wow! Imbag man, tada pagpuunan yung agistor. Kat, mangrugi kami pa ilaang iti basit nga istur,
No lakit di mayat ti istor, mabiit a dumakkel no adu ti aggatang wenno parokyano. Iso na laang ta ijay purok dati pagyanan mi. Kayat mo asawan. Panawan nak dito'y restaurant nga ayan ti trabaho ta. Sana bali takanayon tanto nga aginawag. Adda kayon, papan? Kaano amang rugi ti negosyo yu ijay Pinas? Kaya't kumatimapan ijay. Mabiitan. Kaya tinton mapanak manen ijay. Dagiti masapsapol iti kusina ti gatangan. Madama ti aramid da kadagiti lamisan. Mapanak tumat ijay inton mapan ni Greg. Duang kami amang imanihar. Umuna ni Greg. Agbati ka pa'y ditoy. Tada ito'y negosyo ditoy, ti manihar mo. Ngam inton adda kayo ditoy, siyak matimapan ijay Pinas, papa. Nabayag adidak impasyar ijay Pinas. Makitan to. At dahil patakder ko a restaurant ijay Pinas. Kat ijayak mo tinamangalay ti servidora. Kasano ngay numadida, papa? Kasano no napudno da iti boss da? Madida nga ta. Nga uray ibagak anangat nga to ti itad ko asweldo da. Ne, adan samot idisag tinagsardeng alugan iti batog da kabagis. Ay, inakman kita ang bareng adda pa kairanudan. No, tsaka kamali. Uy, simento ti diskargada. Kaslaninan si Jay makita ka nakatakter iti ige. Isulakit de tigin matang iti simento. Kay pino andarap ti isarunoyo nga i-deliver, paraw ka. Nay, adaman gaya man materialis yo Ay na, dandan ni malpasan ti balay mo, Nancy. Imbag ka pa'y. Ay, da kayo matgayam, auntie. Ay, umay kayo dito eh. Intayo agmerienda di tabalay. Ada ginatang ko a soft drinks kan naimas at tinapay. Ay na, nagsayatan basang. Oray may sa tikana kak, nukaskan ka. Ada libre ang merienda ko naman. Ituloy yung apalitadaan ti balay. Tagsubliak pa'y ngagtrabaho ijay syudad, tatang. Saan mo nga'y bagbagay kita dyan sindingan ti dila na kain kagtrabaho, Asino asidingan ti dila na, tatang? Sino pa ingay? No sana ni Sonia at Tarabitab. Mamati kayo at tarabitab ni auntie, tatang? Itinsamot sa nga pulo nga imbagana. Nasayat no, dadwa apod no. Iso nga rod nga'y bagak asidingan ti dila na. Subura, ti kinatarabitab na. Ay, umayon ni auntie, tatang. Nangagnan samot imbagayo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Napuno nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno, nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itamat laeng. Awagak tigayam ko ijay embassy. Tapno mapibit ang maipag na ti papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo't langin ti pagilya na naggapwak, sir. Dalaka lang nga ipag na dagiti papeles mo. Tayo man ko kadagiti gagayam ko ti embassy kan airport. Ita lang mariknak ti gagar ko amapan ija Pilipinas, sir. Ket sapay kumatasaan mo asayangan ti panagtalag ko kan kaya restaurant. Apagtrabaho kami jay Pilipinas. Ada nasing patababay amang tulong kan kay jay. Hello, gayam. Imbag man ta nakaawag ka?
Kaya't kung ay padamagkan ka, asabalin a restaurant ti ayan ko ita. Kabarbaro a restaurant dito'y syudad. Apay manaw kay di sigud ang nagtrabahuan ta. Nangat nga to nga minti sweldo dito'y. Sa dino ka di dayta. No nang nagmuti na ipatalastas iti radyo a kabarbaro a restaurant, isuday jay. Kasta ka di? Katala Nasaya atay makar ka. Tako namot anangat nga to ti sweldom dita. Nadano ti papanyukin ni Papa iji Pilipinas. Maragsakan na. Tamakapana ko na di Pinas. Maragsakan ka. Idinto tamalidayanak mat. Papay ko ma. Agragsak kakit di. Tao maduman ng tinegosyo yo ka ni Papam. Ti kaawan mo to ti paglidayak, Greg. Maikawa kan aglidayak no awan ka dito. Kastalay ti damo Ang amin to nagbayag. Makalipat ka matlaang. Apay makalipat ako nan. Ah. Umayak tumat ijay. At datan dito'y Pilipinas. Aglugan ta pa itipas. Sagbay ang makadanon ta iti syudad nga ayan ti restaurant. Kasla, naglugan ako ni tikas to Ngem jak unay malagip. Talaga ang naglugan ka. Tasaan ka makadanon iti sa bali a pagilyan. No di ka aglugan iti eroplano. Kasla tagtagainep. Alaglagipak. No kaano kan kasano, sir? Ininot to nga agsubli ti lagip mo. Saan mo apilitan? Sapay la ko matagsubli ti lagip ko. Tapno malagip ko ti pamilyak, sir. No kumata malagip mo ti ili kan pamilya ma. Mabalin nga inta sa pula. Ni Greg ti kaduan ni Sir sumungad. Kita man ti reaksyon na no makita nak. Nancy. Yam amok ti tinalag ko idi pimanawa dito. Greg. Isu ni Nancy. Isu ti kaduam intun mapanak mana ni J. Taiwan. Maragsakan na ka makamamukan ka, Nancy. Ming-ming-mingan nak. Nga kasla di nak am-am mo. Anya na ito Pudno nga ta di nak mabigbig. Oh, Nancy. Apay ati ka agtagari. Kaslanas daw ka nakakita ka ni Greg. Kwa, sir. Kunak nga mino iso ti am-am mo. Sa bali mat gayam. Mala. Da kayo pa iti makamu dito. Ta importante. Ti inyawag da apapanag. Apay ang kasla di nak am-am mo ni Greg. Mailiw ako na ikan ko Kaya't ko nga arakupan. Nga apay akas to Nancy, apay aming mingmingan na. Adarugit iti rupak? Awan, Greg. Adala malagip ko nga importante iti biyag ko. Nga, lipatan yun ti amin, sir. Apay makasangit ka. Ada na ibaga ka madi? Ada ka din, madya na pasamakan ka iti napanam, Sir Greg. Apay nadamag mo dayta. Awan, mat. Sige, ado ti tao nga umunag iti restaurant. Inakdamagan ti order da. Dagiti balang asabong iti kabakiran. Iso dagita adda dito'y siya. Dayta asabong ti umuna nga intad kanyak ni Greg. Sabong iti kabakiran. Gumatang man. Ikabil kunto iti pan naka-opisina ti restaurant nga ayan mi ka ni Greg. Ikabil ko iti flower vase. Kalpasan na. Ikabil ko iti lamisan dito'y pan naka-opisina. Anya dayta? Kasla... Anay ko. Anay. Apa yun, Sir Greg? Ay. Apa ngay naput mo ti ulom? Kasla dagalata nalagip kong maipapan iti sabong. Ngamsan analawag iti panunot ko. Pangas,
man, ibagam kanyak no niya tinapasamak kan kay tinapanam. Naaksidente ak. Kat na-amnesia kano ko na ti doktor. Iso ka diyan nalipatan na, Greg. Anyat kahit mo sawan. Amunak? Asino ak? Asino dagiti dadakkel ko? Oh, friend, nakaawag ka mat. Itaman pa'y. Ada dito'y ni Greg. Ha? Iso ti katalag ti boss dito'y restaurant. Ngabdi na kun mabigbig. Anya? Uy, imposible mo't day ta adi na ka mabigbig. Na-amnesia ka no, sis. Anya ti aramidag. Mailiw ako na ikankwana. Urayag ang mabigbig na kumamat. Ikwa, manggipakita ka kadagitin na kalalagip apasamak. Barang malagip na. Idi nakita na ti sabong ngayon kabil ko iti flower vase. Kuna na nga da malagip na. Ipakita amin ang nakalalagip ang napalabas yung kwa. Iti kasta, malagip na ka. Paborito na idi ti ginataan abisukol. Irwar ko man to'y inlutok. Ayabak, taagsango kami amangan. Ikabil ko iti lamisaan. Umay kan, Sir Greg. Ramanam to'y inlutok. Anya data? Ramanam Sultupam day tabisukol. Naramanak da ito na. Agam, jak malagip no sa dino. Kan kaano. Ituloy mo lang tati agsultup iti bisukol. Barang ada malagip mo. Tisabo nga yung kabil mo. Iti flower base iti kalman. Kasla popular kanyak. Da ito'y manin bisukol. Kasla manin popular. Asino ka? Mabalin ka di nga ibagam no amunak. Saan mo't anagawid itaabulan ni Nancy? Agawit to siguro Amumad nga impyardakin ko na ti restaurant na pagtrabahuan na. Kunana, nga adda kano ipantibos na akadwa na ijay a restaurant. Amangan mo't no istrikto na ita akadwa na. Iso asa na basta makaawid dito. Siguro iso asaan a nakaawid. Ay, maikawak lakit nga road, no mabayag adi agawid. Kanya nga yun ang damot nga ron trabaho na. Pangasim. Adalaki di pa kayo naigam iti biyag ko. Ada irwar ko. Katmingmingam analaing. Sige. Irwar mo nun niya dayta. Mabit lang. Ada itibag ko. Atoy, kita Sir Greg. Ladawan tinagkasar iti karayan. Siyak da ito'y lalaki. Si kada ito'y babae. Lagi pa Greg. Imbagam idi asaksi ti karayan, idi ayan ayat ta. Guri ka, ada malagip ko. Ti karayan. Juan, si ka ni Nancy. Nabayagan na mailiwakan ka, Greg. Iso nga imayak dito'y syudad. Tapno makaurnungak iti panglepas iti inrugik nga impatakder ko abalay nga imbagam. Nancy asawak. Pakawanan na. No nabayag nga awan komunikasyon ta. Gapoy tinapasama kanyak. Sorry. Bayam nga araw ko pun kay tinayrot. Asawa ka. Dito'y kayo Papa. Mapanak ijay Pilipinas. Anya? Ang amangan no di kanto agsubli dito no makapan kay J. Pilipinas. Talaga saan? Bantayak ni Greg ijay. Lawagam ti sumungbat.
Tasaan kat akasta ti panagsungsungbat mo. Apay ko maasaan. Ay, am mo ka na, Cora. Nuan niya ti kayat mo, ipapilit mo. Anya pa ngay, kayat ko nga ron. Da kayon ati mangimanihar dito tada kami mat kini Greg ijay Pinas. Ang masurutam ka di pa, ititurturo nga medyo Pilipinas. Ay napapa, nalakalaang amasurutan. Namin adu tayo mat anapan idi ubi nga. Ipadakkel ko tila dawan. Ket ikabil ko tila misahan ko. Saan ko nga inikat day taladawan iti bag ko? Di ti pangipapasak iti iliw ko. No sumkan ti iliw ko kan ka. Kanayon ko aming mingan day taladawan. Agyaman akmat kan ka. Tayo ti kasya kaunday, adi ka inawagan, kat di ka simuko. Napudno ti panagayat ko kan ka, Greg. Nang namnama ak iti karim iti igid ti karayan. Napudno ak iti dayjay ngayon karek, Nancy. Uray mano atawan ti aglabas. No napudno ti panagayat. Saan amanasanas iti panaglabas ti panawan? Pudno timbagam. Kasla karayan nga uray tambakan. Aglupyas tulata, nung umato ti danong na. Dayto yun ti restaurant nga impatakder ni Papa. Iti sigod nga ayan ti balay dalolak ini. Ay, umunag. Kat sa pulak ni Greg dito onan. Kuna tinagdamagak adito'y kano ti pan naka-opisina ni Greg. Umunag aklatan. Saan mat anak katrang katiruangan? Ay, idoron ko. Anya ti makitak. Ladawan ni Greg kat adda kadungan na a babae. Nagkalaysada ka di? Saan ang mabalinda ito Sino kayo ka di, ma'am? Apay nga imunag kayo iti pa naka-opisina ni Greg? Siyak ti asawa ni Greg, ijay Taiwan. Adamot ang trabaho ti anak ko iti syudad, kabagis. Nasaya at mat kabagis. Imbaga, taadan trabaho na. Barang makasarak mo't ijay tinapintas agasat na. Tarigagayak mat ti panagbaligi na itibiyag. Ay sapay ko ma. Saan danto kumamot nga itarayan? Apay kumamot nga itarayan da ako nam. Adang amin di tatikas la nakaswerte. Ngam saan mo't gayam, ta malas mo't gayam. Ay na, labdanak. Ta mga numaarabis ko ti kasangsangok akabagis ko. No kasta, sikat ti mangibagbaga nga asawa na ka, idi na amnesia? Nakaamam dita. Makitam ka di ti babae di taladawan. Siyak day ta, kat nagkalaysa kami, sakbay anapan ni Taiwan. Kaya't mo asawan. Agasawa kayo kini Greg. Api nga da ka dito opisina ti restaurant. Siyak ti dinutukan ni Sir Leo, akas assistant ni Greg. Ayan nga rod ita ni Greg. Aday dya kusina. Imayak lang dito'y. Tada na kay baga nga da simrek dito'y. Sige, panawan ka pa. Diyay samat agnagan ti Cora ti simrek ija opisina. Kaing ingas na tiladawan ngayong pakitam. Pinaypayso na ti simurot diti Pilipinas. Agam di kagdanag. Tailaw-lawag ko kan kuana asikat ti pudno nga asawak, Nancy. Saan arumbang ti naramid na? Gaputan na amnesia ka? Imbaga na nga asawa na ka? Isugayam nga dayo latatirek na kan kuana. Ura imbaga na nga agasawa kami idi. Apay a pinagparang na nga agasawa kayo. Di na magkukun kuana dayta. Angam, payaman. Intakit di. Agpakadatakan kuana. Tadamang bantay dito yung restaurant.
agawid ta pa iji away. Nasaya tay may ka, tapno makapakada kami. In kami pa umiliw kadagiti dadakkel mi iji lugar mi kani Nancy nga asawak. Pasensya kan, adagayam asawak. Anya, sinurot ka dito eh. Ngam agpakada kayo. No sa anak an aksidente, nabayag ko maanagawid ak iji lugar mi. Itis sidong ti ay ayatak nga asawa. Sorry. Panawan da kayo, pay. Tagawid kami, pay. Ingkamin. Kumay kan, Nancy. Una yan. Awan gayam ti makarakrak itinapudno nga ay. Ang subli aklangan ni Jay Taiwan. Bye-bye akida nga agasawa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Joseph Binawe, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang nagbigreg ti saritaan da Leo kan Cora. Kat naamuan na, asan apudno nga agasawa da kan ni Cora. Iti sabali abangir, sumkan ti iliw ni Nancy iti asawa na. Kabayatan na, at dadagiti banag ang malagip ni Greg, ngam saan analawag iti lagip na. Iti matayan da ador, at da pagsarsaritaan da kan ni Nancy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Isungarod nga imbagak asidingan ti dila na, tasubrat ti kinatarabitab na. Umayan ni Auntie Tatang. Nangangnan sama timbagayo. Nangag ni sidingan ko nam, ay aggatel nga rod manan at ti dila ti sidingan. Nay, anya Jay sidingan ako na daw. Ibagayo mamot kanya. Jay man taraken ka ng awanan bain. Kas jay sa kano tinangisit ti sungo na nga asaw, no pusa. Agkakalong ka naw. Kas lasideng tinangisit asungo na. Kas Jay kano tinangisit ti sungo na nga aso no pusa. Agkakalaw. Wan! Ada ka di taraken yo akas jay, Auntie? Ay, uwan. Jay may sa nga aso. Nangisit ti sungo na. Agkakalaw. Imbag tadi mo pang uran no masoron ka. Ay na, kaasimot ajay aso uray agkakalong bayaw. Mapanak manan ni J. Pilipinas. Kat sika manan tinutukak amang kita iti restaurant, Greg. Wen sir, mabayag kayo kadi ijay? Depende. Saan ko ang maibaga? Barang makakita ag ijay iti mabaling nga agpaay ka serbidora. Adamat siguro sir. Kaya tibilin ko. Saan mo panawan ti restaurant? Ure awisin na ka ni Cora. Ispuld ngamin da di akora. Matungpal sir. Kaya into nanayas ti amin ijay Pilipinas. Agawid ak ditoy. Umay kasukunan. Tasikan timang kita kadagiti kakadwa makro. Kaya tiyo sawan, agsubli ak ijay Pinas. Madlaw ko kat si Maranta ka. Ada ka di rumbang ama amor? Imbaga ni Papa madandan ni kanot ipapan ko ijay Pinas. Masapol ako muyog ak numapan ka. Umununa ka no. Sumarunukan to. Anyamot ni Papa. Apay asumarunuak pa'y. Awan ka no ti agbati amang kita iti restaurant ditoy. Ha? O sige.
Ngam ni, saan kanto amang liplip at ano ada kanto ni Chay? Kasanon, numalagip ko ti amin. Ket saan ko gayam nga asawa da ito'y. Nalpasan ti kalay sami. Mapan kamin ijay lugar ti asawak, sis. May kawak lakit di iti kaawan mo. Umay kanto matagpasyar ijay lugar ti asawak, ah? Makapasyarak tupay nga tayo jay. Si kaati umay agpasyar ditoy. Uno ijay away tayo ti pagpasyaram. Sapay ko maata mairan nang agpasyar ka ijay. No agpasyarak mo't. Yung kagpasyar ijay lugar tayo, awagan nak. Tapadasak mati agpakada ka ni boss. Sige, kastalangan ti aramidon ta. Tapno maikkan tamat at igundaway nga aginiliw. Nalpasan ti balay da Nancy. Hanggang di pa'y imawawag ti asawa na. No nakalipatan, lipatin na mo na. Ang mga nodan sa baling asawa na ijabrog. Kasta nga ta. Ay, narigat mo't ahusgaan at agos ni Greg. Ang mga noadamot makagapo. Amo pa'y ngay. Apay nagbayagan di mo't la umawagan. Anda siguro sa balay na pakakumikuman na. Ang mga babae mag. Ay, narigat ti agatap adagos, lakay. Kas nakunakon, di tay ammo noan niya talaga tinapasama. Adak manon dito Pilipinas. Adak iti may sa nalatak a restaurant. Mangkita ak no ada maalak ngagbalin a serbidora. Obserbarak ti alisto nga aggunay. Adto'y ti minubok, sir. Agpili kayo iti kayat yun. Naimas dagiti luto mi ditoy, sir. Nabayag ka din dito'y a restaurant? Medyo matan, sir. Ala, agpili kayo iti kursonada yun. Taalag ti order yun. Kabayatan nga agpili-pili ak iti order ko. Ada ko madamaga ka. Anya ka di jay, sir? Nakitam ka din, teka ipatpatak der apasdag, iti medyo asidag, iti balas iti kalsada. Apay ka di jay apasdag, sir? Napintasan ti balay da Nancy. Impawitan da kadimot laangan, kabagis. Ay, jak amo Saan ko adamdamagan? No pinawitan dawan no saan? Awan ka di ti bibiyang mo kadakwada, kabagis. Saan mo't akasta? Ang jak kaya ti agbalin aman nakibiyang, kabagis. Saan ka di arumbang abiyangam dagiti anak mo, kabagis? Adda dagiti rumbang abyangan. Ngem adda mo't limitasyon na. Mangibangunak iti restaurant iti apasdag. Ket agalak iti crew. Adan to ka kompetensya to'y pagpapaayak a restaurant, sir? No kayat mo. May sakan to akro ijay. Taingatok ti sweldo. Agpaiso ka dito imbagayo, sir? Ingato yu ti sweldo? Wen, miss. Mailukat intun umay abulan ti restaurant. Ket may saka ka dagiti alaek a serbidora. Ha? May saak nga lain yu, kunayo, sir? Ket no adam amo managaget, ken nadapadas na ka serbidora. Awisan, ta umalis kayo ijay. Sige, sir. Ngam, ingato yu kadimot ti sweldo da, kas kanyak? Wen, basta danpadas na ka serbidora. May kayo ag-apply ijepan naka-opisina ti pasdag. Imbag man ta nakaawid ka manen, anak. Ay nalpasan ti balayo. Agtuloy ka kadipay nga agtrabaho. Ada ka barbaro apasdag iti saan unay nga adayo iti pagpapaayak a restaurant, nana. Apay day ta apasdag, ako nam. Manglukat ka no akas restaurant. Alaan na ka no akas serbidora jakin kukwa. Nayunan na ka no ti sweldok nang. Kasano anaam-amom day ta akin kukwa, ako nam.
Parukyano iti pagpapaaya ka restaurant. Naira na asyak tinang sirbikan ko na. Imbaga na ang mga wisak kano iti addapadas na akas serbidora. Inawis mo kadi dagiti kakaduam a serbidora iti sigod a pagpapaayam. Diyay ladaduma, nanang. Narigat mo't no pumanaw kami amin. Pinilik dagiti amok nga alisto nga aggunay. Umadanin ti panakailukat ti restaurant. Adda kayo kumaamin iti umunang aldaw apan nakailukat na. Ada isingasing ko. Tapno maamuan ti adu a tao ti panakailukat ti restaurant, sir. Anya dayta? Ada radio station nga gipatpatalastas iti agduduma a negosyo. Tapno maamuan dagiti tattao ti lokasyon ti maysa a negosyo. Mayat nga agpaiso ti singhasing mo. Ayan dayta radio station. Nalatak ka di dayta radio station. Nalatak, sir. Iso ti pagdengdenggan ti kaaduan. Ala, ibagam no sa dino dayta. Tamapanak iti dayta radio station. Inpa-advertise kanugayam ni papatibangunan a restaurant ije Pinas. Mayat no maipa-advertise. Tamaamuan dagiti tattao. Mayat nga agpaiso daytang strategy nga inaramid na. Imbag ta na panunot ni Sir dayta. No ado ataw ti makam mo, adumot ti mapan iti lokasyon nga ayan ti restaurant. Ado ti agbalin a customer. Kasla kayat kumatan ti mapan itchay. Adakan nga, no anya ti ibaga ni Sir. Ngam imbaga na asyak ti baon na ijay. Kidawak adwata nga ibaon na itchay. Sabay kumanta saan nga umanugot ni Sir. Jack kayat akakuyog dayto ya tao. Nadamag kong agtrab-trabaho mo't gayam ni Nancy iji syudad, bayaw. Lakas ka na agtrabaho, ipag. Imbag na jayan, ngam ti manugtugaw di ti away, wano agchismis ngagmalmalam. Ay, awan mo't kit di Awan mauray a piso, no adalaang dito'y away nga awan pakitang danan na. Iso anapan ni Jay, tamapan agurnong iti kwarta, para iti masakbayan na. Inawis na kumamot di anak ko tapno damot trabaho na. At day jay ngagmalmalam ang nakasango iti sarmeng. Imbag tasaan ngagmalmalam ang mapan makimarites. Ay na, baligi ti umunang aldaw apan nakailukat ti restaurant. Ado ti tao gay baynangan. Wan nga rod, sir. Makumikum unay dagiti para luto. Nagmalmalam abisi tayo amin. Amom ka day, nga da dinutukak ang nagsaludsod ka dagiti tattao. No nakamwanda iti pan nakailukat ti restaurant. Anya kay tinsong batda, sir? Iti kado radyo anang ipatalastas iti negosyo. Kasta ka di, sir. Mayat nga ron tinsingasing ko. Ket gapo iti dayta, ikan ka iti bonus mo. Agyaman ak unay kada kayo, sir. Aramidek tinamnamaag kapag sayaatan ti restaurant. Iswasi ka ti may sa adutukak amang kita iti restaurant, no kasjay a pumanawak. Pumanaw? Papananyo ka di, sir. Kung amin. Adda pa'y negosyo iti sabali a pagilyan. Addan total kek nga umay dito'y amang kita kadagiti para luto dito'y. Kasta ka di, sir. Wen, kat si Kanto ti assistant na. Pasaray, agyan ka dito'y opisina no awanak. Kasta mo dyan umay nga ibaon ko dito'y. Nay, imbag ta nakaumay ka dito'y away, basang. Nadamag ko, dakkel ka no ti sweldo mi jayan mo. Nakadamagan yung iti dayta, auntie. Ay, nalipat ako, no asino jay nakaibaga. Ay, ala umamot dyan ako iti trabaho mo. Kasinsin mo mo. Sanda pa'y mat nga agal-ala iti serbidora, auntie. Sa maysa, tilaang adapadas na kas serbidora ti inala ni boss. Ay, bagamutan ang adapadas na tapno alaan da. Nalakalaang mo ti ag serbidora. Bayam, auntie. Tano ag hiring da.
ibagak ka ni kasinsin. May mayat no padasan na ti agserbidora iti sabali a restaurant. Tapno adda padas na. Kat nalaka ang makastrak iti ayan ko. Apay nga ibaon mo pa'y laang nga iti sa bali a restaurant. Ada ka lang arudan akasinsin na. Kasta nga minti patakaran iti ayan ko a restaurant, anti. Masapol nga dapay padas na. Tala nga to nga minti sweldo, iso akas jay. Nancy, matanda nam kadidag iti presyo kada order iti naggapam a restaurant? One sir, nalaklak ti presyo tayo kada order. Masigurado kong ad-ado ti umay mangan dito, sir. Agsipod ta sika ti makamo iti presyo da. Sika ti agaramid iti price list. Nabababasit ngam iti presyo da. One sir, iti kasta, maguyugoy tayo dagiti tattao nga umay mangan no nalaklak ti presyo tayo. Wen, magustuak amin dagiti singasing mo, Nancy. Ay na, at dala ko maanak ko alalaki, ta ipaasawakan ka. Adan asawak, sir. Ngam binaybay anak. Ay, handakkel ti pukaw na day ta lalaki. No binaybayan na, tikasken ka ama diskarte iti biyag. Umay ka nun ni Papa ditoy, tasikati sumukat ijay Pinas. Makapanak matlangan iti Pinas ang naggapwak no kasta. Maragsakan ka amang panaw kanyak ditoy. Maragsakan nak. Tabarang agsubli ti lagip ko na makadanaw nak iti Pinas. Saan ka kumaamang liplipat no makadanon kay ijay? Hanggang nagsubli ti lagip ko. Nga dagayam asawak ijay. Kasanon? Anya, mangnamnama ka kadi nga adda asawam ijay? Diyak mo ti isungbat ko iti saludsud mo. Amumet, analipatak amin tinapalabas ko. Ipagnata dagiti papeles mo, tamapan ka ni Ije Pilipinas. Ije kunkunak nga ayan ti restaurant ko. Agyaman ako na, sir. No sisyak lang ti baon nyo ijay. Amangan no, jak pa'y amo ti turturungak ijay, sir. Nalipata kami nanday dyan naggapwak. Itamit laeng. Awagak ti gayam ko ije embassy. Tapno mabibiit ama ipag na ti papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo tin tinaggapwak, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang pauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay